Сӗнтӗрвӑрри район администрацине ертсе пынӑ Юрий Моисеева нумай вӑхӑтлӑха ирӗкрен хӑтарчӗҫ. Ӗнер тата паян Шупашкарти Ленин район судӗнче унӑн ӗҫне пӑхса тухрӗҫ. Ӑна коррупцилле ӗҫсемшӗн айӑпланӑ. Следстви ҫулталӑк ытла пынӑ. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх, Юрий Моисеев 2012 ҫулта хӑйӗн пӗлӗшне аукциона кӑларнӑ 100 пайне илме пулӑшнӑ. Унтан вара вӑлах Сӗнтӗрвӑрринчи 261 тӑваткал метр лаптӑклӑ ҫӗре хӑй ҫине куҫарттарасшӑн пулнӑ. Анчах ҫак ӗҫе пурнӑҫласа ӗлкӗреймен. Чӳк уйӑхӗнче Раҫҫей патшисен ӑрӑвӗн Романовсен ҫурчӗн 400 ҫуллӑхне ҫӳллӗ шайра уявлама пӗр ырӑ кӑмӑллӑ предприниматель 1000 тенкӗ доллар укҫа панӑ. Спонсор пулӑшӑвне Моисеева пӑхӑнса тӑракан ҫын урлӑ тыттарнӑ. Ҫапах та пуҫлӑх унпа хӑй пӗлнӗ пек тӗллевсӗр усӑ курнӑ. Тепӗр ҫулхине ҫав предпринимателех 4 миллион тенкӗ тӳлеме шантарнӑ. Уншӑн ӑна 16 гектар ытла ҫӗр пайне аукционра выляса илме пулӑшасшӑн пулнӑ. Кайран ҫав ҫӗре дача тума юракан категорине куҫарма сӑмах панӑ. 2013-мӗш ҫурла уйӑхӗнче Галочкин пӗлӗшӗ ӑна леш предпринимательтен 2 миллион тенкӗ пама кӗнӗ. Йӗрке хуралҫисем вӗсен хура ӗҫне чарса лартнӑ. Юрий Моисеева суд йышӑнӑвӗпе 11 ҫул та 5 уйӑха ирӗкрен хӑтарма ҫирӗплетнӗ. Ҫирӗп йӗркеллӗ колонире кирпӗч шутламалла пулӗ. Унсӑр пуҫне 280 миллион тенкӗ штраф тӳлемелле тунӑ. Малашне унӑн патшалӑх тата муниципалитет службинче 3 ҫул иртмесӗр ӗҫлеме ирӗк ҫук. Айӑпа кӗнӗ Галочкина та 4 ҫула ҫирӗп йӗркеллӗ тӗрмене лартнӑ. Унӑн 8000 тенкӗ штраф тӳлемелле пулӗ.